Exodus bung 13. Piang masa latna. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Piang masa tengteng Israel suante laka sul hong peuhmah mihing hiin ganta hitaleh siangthou in seh tuamsakin, kei a ahi, a chi hi. Tanghou sil ngou sohlouh ankuang. Mosi in mi tengteng kiangah, Hiai ni theigige un, Aigupta gam apan na hong pawtkhiak ni uh, saltanna inn apan na hong pawtkhiak ni uh ahi. Toupan khut thahata hiai mun hon tun lah ahi ngala, tanghou sil ngou soh nek louh ding ahi. Hiai ni Abib kha in na hong paikhia uhi. Hichi a hong hi ding a, Toupan a Kanante, Hitte, Amorte, Hivte leh Jebuste gam nou hon piak dia na pipute uh kianga a kichiamna bawngnawi leh khuaizu a luang gam a hong tut chiangin hiai biakna thil zek hiai kha in na tang ding uhi. Ni sagih sung tanghou sil ngou sohlouh na ne ding ua, a ni sagih niin Toupa adingin ankuang luina a om ding hi. Ni sagih sung tanghou sil ngou sohlouh a kine dia, na kiang uah tanghou sil ngou soh a kimu ding ahi kei, na omna tengteng uah leng sil ngou muhin a om ding ahi kei hi. Hiai niin na tapa na hilh ding a, Aigupta gam apan ka hong paikhiak laia Toupan kei adia a thilhih ziak a hiai kihih ahi, na chi ding hi. Na ban ah nang adingin chiamtehna ahi dia, na mitte kikalah theihgigena, huchia na kama Toupa dan a om theihna dingin. Toupan ban thahat a Aigupta gam apan noute a hon pikhiak ziakin, huaiziakin kum tengin a hunbiin hiai dan thuseh na zui ding uh ahi. Piang masa. Huan hichi ahi dinga, Toupan na kiang leh na pipute kianga a kichiam banga Kanante gam a hon tut chiangin, hiai a hon piak chiangin, Toupa adingin sul hong tengteng na koih tuam dinga, na neih ganta apan hong om a nou masapen teng a pate Toupa ading ahi uhi. Sabiltung nou masapen teng belam in na tan khe dia, huchia na tatkhiak kei leh a ngawng na hek tan ding. Na tapate laka mihing tapa masa tengteng na tan khe ding ahi. Hun hong tung ding ah hichi ahi dinga, na tapa in, Hiai bang ahia? chia a hon dot chiangin nang a kiangah, Ban thahat in Toupan Aigupta apan koltanna inn apan hon lakheta, a kiangah na chi ding uhi. Huan hichi a hong hi a, Pharaoh in a gen haktak a, a hon paisak nop louh laiin Toupan Aigupta gam a piang masa tengteng, mihing a piang masate leh ganta piang masa tengte a that hi. Huaiziakin pasal sul hong tengteng Toupa kianga ka lat ahi ua, himahleh ka tapate laka piang masate tengteng ka tankhia hi. Huchiin na khut ah chiamtehna ding ahi dia, na mitte kikalah khaukhip ahi ding. Toupan Aigupta gam apan ban thahata a hon pikhiak ziakin, na chi ding hi. Meipi leh meikuang. Huan hichi a hong hi a, Pharaoh in huai mite a paisak laiin, naizaw mahleh Pathian in Philistiate gam tawnin a pi kei hi. Pathian in kidouna a muh chiangun mite a kisik kha ding ua, Aigupta gamah a kihei kik kha ding uh, a chih ziakin. Huchiin Pathian in mite a pi kuala, Tuipi San gamdai lam tawnin a pi hi. Huchibangin Aigupta gam apan Israel suante a pawlpawla kizomin a pi tou uhi. Mosi in Joseph guhte a pua hi. Pathian in pel louin a hong veh dia, Hiai apan ka guhte na puak ding uh ahi, chia Israel suante chih taktak a a kichiam ziakin Sukhoh apan a zin kheta ua, a gamdai zulah Etham mun ah a giak uhi. Toupa a ma uah sunin meipi khuam bangin amaute lampi a pi dingin a pai a, zanin meikuang khuampi dingin amaute vakna pe dingin sun leh zanin a pai hi. Huchiin sun leh zana a pai theihna ding un mite ma apan suna meipi khuampi ding hiam ahihkeileh zana meikuang khuampi ding a lamang ngei kei hi.